Dibantu. Pertama, pangamal sè bâdâ è Gending, atos kalangkong, atas gabunganèpon, jhughânan Bang Hendri sè dâri Prancak. Ta' dâpa' dâ' kalènteng, diwakili sareng Bang Amar. Terros jhughân Al-Barokah sè bâdâ è Lu-Ghâllu', Al-Fadil sè bâdâ è Jeddhung, Praghân Rejjhem, atos kalangkong, Al-Barokah sè siap selalu memancarkan Kauliah 371 melalui pengeras suara sè bâdâ è dhâlemmèpon. Ngèrèng standby. Ngèrèng rekan Gending Lu-Ghâllu', Pamekasan Sampang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yang subur Pak Firman, agabunga standby. Firman. Pak Firman, namanya Mamat. Berhubung mabâgi di Jambu Monyet, standby. Assalamualaikum, Mister Opet bet Albara. Assalamualaikum, Joker ikutan juga, standby. Standby. Assalamualaikum, Masjid Ramallah, gabungan standby. Assalamualaikum, Metali bergabung. Assalamualaikum, pecutan Bang Firman bergabung. Assalamualaikum, Bang Firman. Orang Saudara juga ikutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andai bergabung. Standby. Nah, bergabung. Standby. Assalamualaikum, Panglima Kumbang bergabung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangandian Adin Kartuluk, Pak Santeki, ganti. Bâdâ sè kedap link mengulang polè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau wan subur sè bâdâ è Rembia Timur, mator sakalangkong atas gabunganèpon, tor jhughân Bapak Anto sè bâdâ Kota Sumenep, Pak Mamat sè mewakili masyarakat Pemunyet sè bâdâ è Teng Bârâ' ngèrèng standby, terpantau jhughân sè Gending Selatan, Bang Opet sareng Mbak Ratu ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang Joker sareng Bana sè bâdâ è Larangan, Gending ngèrèng standby, terpantau jhughân sè mewakili Masjid Al Maunah, mator sakalangkong atas gabunganèpon, tor jhughân terpantau Bang Metali sè bâdâ Beta'an ngèrèng standby, terpantau jhughân Pak Haji Faruk sè bâdâ è Lu-Ghâllu', tor jhughân Bang Adi sè kaduwân titik nol lapan dua lapan è Rajun ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang Aka sè dâri Rembia Timur, tor jhughân Bang Lima Kumbang sè bâdâ è Gending, Bang Suro sè dâri Lebbuk Timur. Mator sakalangkong atas gabunganèpon ngèrèng standby, terpantau jhughân Ki Taib sè bâdâ è Sampang. Mator sakalangkong Ki Taib atas gabunganèpon ngèrèng standby, terpantau jhughân Mas Pengantian sè bâdâ è Talaga Gending, mewakili jhughân Bang Adin sareng Bang Santeki sè bâdâ è Karduluk. Ta' loppa jhughân dâ' ka Bang Aladin di Talaga Gending ngèrèng standby, terpantau jhughân Mas Dedi sè dâri Medelon, Lenteng. Mator sakalangkong atas gabunganèpon ngèrèng standby, ngèrèng rekan Gending Lu-Ghâllu' Makassar Sampang. Assalamualaikum. Kang Jabal bergabung. Assalamualaikum, Doni Sentul Daja standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andai bergabung. Standby. Tomo, Bung Tomo bergabung. Assalamualaikum, Opelan Bila Pora Bârâ' bergabung, standby. Bergabung. Sentul Daja agabung. Di Utara Polsek Pakong ikutan standby. Assalamualaikum, Burhan. Assalamualaikum, Bapak Firman, ikutan standby. Lèngsèr èghiring Kacamatan Manding. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Bang AR sè dâri Kebun Sodara, mator sakalangkong atas gabunganèpon. Terpantau jhughân Bang Roy sè dâri Limbung Barat, terus jhughân Bang Adu sè dâri Rajun, ngèrèng standby. Terpantau jhughân, waalaikumsalam, Mas Andai sè bâdâ kawasan Al Karawi, ngèrèng standby. Terus jhughân Bung Tomo sè bâdâ neng è Karawi, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Pak Mamas sè bâdâ è Laona Makam Cina bersama keluarga besar, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Rosi sè bâdâ è dâjâna Polsek Pakong, Pamekasan, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Dias sè bâdâ è Gili Genteng, keamanan santri putri seumur hidup, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Burhan sè dâri Gending, terus jhughân Bang Ivan sè dâri Batu Putih, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Lengser sè dâri Giring, Kecamatan Manding, standby. Terpantau jhughân Mbak Ratna sè dâri Larangan, Gending, ngèrèng standby. Rekan Pantura, ya, torè. Palangsungan Ampunten Ru-Buru Manding Sosok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Sudiryo Cempaka bergabung. Assalamualaikum, Bung Koneng ikutan standby. Assalamualaikum. Larangan ikutan Bang Firman. Atas gabunganèpon ngèrèng standby, terpantau jhughân Bung Koneng sè dâri Sobu Karai. Ngèrèng standby, ngèrèng rekan Pantura, pasongsongan Ampunten Ru-Buru Manding Sosok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ikutan dari Kota Bogor, mator sakalangkong. Assalamualaikum, Obelan, bilâ bârâ-bârâ bergabung standby. Assalamualaikum, Bang Firman. Jaka bergabung standby. Assalamualaikum, Bang Firman. Larangan ikutan standby. Assalamualaikum. Alfanik bergabung. Assalamualaikum, Pak Firman. Betto' Bellu' Cak Irwan di Rombia bergabung standby, mator sakalangkong. Assalamualaikum, Firman Syah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Pak Kamandanu sè bâdâ è pinggiran Kota Bogor. Ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang Mustami sareng Mustamah, Juragan Paci sè bâdâ è pinggiran Kota Bogor. Ngèrèng standby, terpantau jhughân Mas Opelan sè dâri Bilâ bârâ-bârâ, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Pak Jaka sè dâri Manding, mator sakalangkong atas gabunganèpon. Terpantau jhughân Mas Riki sè dâri Larangan, jhughân Alfani sè dâri Bulu, Mas Irwan sè dâri Lombia Tengah, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Sultan sè dâri Brunei Darussalam, sè bâdâ è pinggiran Kota Bogor, ngèrèng standby. Ngèrèng rekan kota Kalanget, Talango, Bluto, Srongki, Lenteng, Botoan, ya, Roy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tommy, Batu Kencana bergabung, Bos. Lanjutkan, standby. Assalamualaikum. Farid bergabung, standby. Assalamualaikum, Mas Firman. 76 bergabung. Manèpon, ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang Farid sè dâri Patelon Talaga, Bandar September, Lenteng, ngèrèng standby, terpantau jhughân Madasu sè dâri Sobu Karai, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Tadi itu bersih kedap bling mengulang, ngèrèng rekan kota Kalanget, Talango. Ka'dinto, Cè'. Extra mic lokal. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Bapak Tingkil sè bâdâ è Talang Lao', Songki, ngiring standby, jhughânan bâdâ Bang Aji sè dâri Sera Tèmor. Mator sakalangkong, atas gabunganèpon, ngiring standby, ngiring rekan Bârâ' Gendhing Lu'-Ghâllu' Pamekasan, sareng Pantura, ya, Tare. Assalamualaikum. Assalamualaikum dari Lenteng Bârâ'. Dan juga mewakili warga 290, Senterio Sumekar, dan teman-teman yang lain, dan juga Pak Santeki ataupun Pak Munir ikutan absen, lalu standby monitor. Assalamualaikum, Mas Firman. Pak Jahe bersama rombongan ikutan standby. Mewakili Pak Girangan, tor jhughân Mas Oong, Pak Wiro. Kènè' ghâdhuwânna ètarèma, bâdâ perubahan, ngiring standby. Terpantau jhughân Bang Indra sè bâdâ Lenteng Bârâ' mewakili ca-kanca Santrios Channel Sumekar 290, ngiring standby. Terpantau jhughân Bang Abi Said sè bâdâ è Kalabângan Bârâ', jhughânan mewakili Bang Musafir sè bâdâ è Sogian, ngiring standby. Terpantau jhughân Pak Jai sareng Mbak Nina sè selalu aktif memancarkan Kauliya 371 melalui pengeras suara sè bâdâ è towarèpon, ngiring standby. Ngiring sè laèn, ka'dinto terakhir ya, Tore. Assalamualaikum, Mas Firman. Bang Sinol, Betal Bârâ', ikutan bergabung standby. Mewakili Pak Girangan, tor jhughân Mas Oong, Pak Wiro. Ikutan agabung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di pinggir jalanan juga mewakili Masjid Al-Muttaqin, Jembu Monyet Lao' Lorong, standby. Assalamualaikum, Bapak Firman. Nova bersama Musholla Nur Muhammad ikutan standby. Assalamualaikum, Bârâ' Songai bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Bang Sinol sè dâri Betal Bârâ', ngiring standby. Terpantau jhughân Bang Rajib sè dâri pinggiran Kota Bogor, sè siap selalu memancarkan Kauliya 371 melalui pengeras suaraèpon sè bâdâ è musholla, ngiring standby. Terpantau jhughân Wiro, Operator Wiro apa sè, ngiring standby. Terpantau jhughân ghellâ' nyebbhut Bang Putol, mator sakalangkong, ngiring standby. Terpantau jhughân Mas Vicky sè ana' jalanan sè bâdâ è Lenteng Bârâ', Bumunyit. Jhughânan mewakili Masjid Al-Muttaqin sè bâdâ è Bumunyit, ngiring standby. Terpantau jhughân Bang Nova sè bâdâ è Lembung Bârâ', jhughânan mewakili Musholla Nur Muhammad sè bâdâ è Lembung Bârâ', ngiring standby. Tor jhughân Pinter Saut sè bâdâ è Lembung Bârâ', è bârâ'na Jembatan Kembar. Mator sakalangkong sadhâjâna, ka'dinto ampon maso' dâ' bâktèpon, absensi pagi ditutup. Pengabsen pertama Bang Amar, terakhir Pinter Saut sè bâdâ è Lembung Bârâ'. Mator sakalangkong, ngiring langsung standby, tembhângnga ketika Kauliya 371, saporana sabellunna manabi bâdâ sè ta' absen, insyaallah lagghu' bisa tapangghi polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الرحمة والإحسان والفضل والامتنان. أحمده سبحانه على نعمه المتوافرة، وأشكره على مننه المتكاثرة. والصلاة والسلام على إمام الموحدين وقدوة السالكين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله ذو الخلق العظيم، الموصوف بأنه بالمؤمنين رءوف رحيم. وعلى آله وأصحابه المتراحمين بينهم والمتعاطفين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إني أسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء، وأعطه الوسيلة والمقام الذي وعدته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371, sadhâjâ sè mèrengngaghi, sadhâjâna jhughân sè senneng-senneng kabbhi. Senneng tor mèrengngaghi Qauliyah 371, 371, sè sadhâjâna insyaallah sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Otamaèpon sadhâjâna para ulama, para umana'ur Rasul. Sadhâjâna para kiyaè, ma'kaè, kiyaji, ghuru ngajhi. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, otamaèpon sè soddhi nètènè Qauliyah 371 nèng è pagi samangkèn. Pagi sè ampon la bâdâ nèng è arè ka-14 arèèpon è bulân Maret 2021. Sè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ mator bânnya' sakalangkong. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân moljâ'aghi. Ca-kanca tor tan-tarètan sadhâjâ. Sè aktif tor istiqomah setiap pagi memancarluaskan Qauliyah 371. Saè sè èpancar ulang melalui RPO, radio pancar ulang dari 2 meteran. Saè melalui frekuensièpon Orari atau jhughân melalui frekuensièpon Rapi. Jhughânan sè memperluas pancaran ka'dinto melalui FM radio, otabâèpon melalui pengeras-pengeras suara sè èpancarraghi dâri masjid otabâ jhughân dâri mosolla otabâ jhughân dâri po'-compo' bâng-sèbâng. Sè dâ' sadhâjâna dân kaulâ mator bânnya' jhughân sakalangkong. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Dâ' sadhâjâna para pendengar, para pencinta, terutama arè bâri' sè sempat siap-siap ngantos dâtengnga Qauliyah 371, coma kebetulan bâri' dân kaulâ dhibi' selaku tokang ghibâna, selaku kolina. Bâdâ odzur, maka sempat Qauliyah 371 ta' cabisân dâ' ka sadhâjâ para pendengar, para pencintaèpon. Coma alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Neng è pagi samangkèn, Kuliah 371 kembali memancarluaskan kembali, kembali memancarluaskan kembali. Kaangghuy acabis dâ' sadhâjâna para pendengar, para pencintaèpon, sè tanto bisaos kalabân abhâkta arepan tor du'a dâ' ka Allah. Mandhâr moghâ anyabis Kuliah 371. Dâ' ka sadhâjâ pendengarèpon mangghi'na sadhâjâna sami-sami dâlem kabâdâ'ân sehat. Sami-sami dâlem kabâdâ'ân tenang, damai. Sami-sami dâlem kabâdâ'ân nyantai. Ta' èru pakabhuru kalabân sajjhâ-sajjhâ sè ghi' bisa ètahan. Kalabân karep-karep sè ghi' bisa èlanglang. Moghâ-moghâ kasèhatanna sadhâjâna. Moghâ-moghâ kasèhatan sadhâjâna èparèngana kasèhatan sè barokah. Amin ya rabbal alamin. Ngèrèng jâgâ sehat. Ngèrèng jâgâ sehat, ngèrèng jâgâ sehat. Ngèrèng kaèmanè sehat. Ngèrèng kaèmanè sehat. Mon bânnya' sè abhutowaghi dâ' sehat, ngèrèng angghuy nyè'-ènyè' sehat. Jhâ' bi-kabbhiyaghi karna kapentingan sè ngabhutowaghi sehat sanget-sanget bânnya'. Jâgâ sehat, jâgâ sehat, jâgâ sehat. Tor jhughân tan-tarètan sadhâjâ para pendengar, para pencinta Kuliah 371 sè nyabis mangghi'i è antaraèpon bâdâ sè songkan, bâdâ sè ta' sehat. Arebbhân kalabân panyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala mandhârân dhuliyâ èangka' panyakè'èpon, dhuliyâ èpasehat polè. Jhughânan mandhâr-mandhâr songkanna dhâddhiyâ panyebab nebbhusi dhusa-dhusana. Manabi dhusa-dhusana èsapora Allah, tor jhughân moghâ-moghâ amal-amal bhâktèna sadhâjâ ètarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dâri ka'dinto panyabis Kuliah 371 dâ' ka sadhâjâna para pendengar, para pencinta Kuliah 371, tadâ' laèn tettep abhâkta tello' ajhâghân sè molja-molja. Ajhâghân sè partama tadâ' laèn sè setiap pagi selalu èatorraghi tor èajhâkaghi ngèrèng sami-sami mabânnya'a adzikkir dâ' ka Allah. Sè nomer duwâ', ngèrèng sami-sami maongghuwâ asokkor dâ' ka Allah. Maongghuwâ nyokkorè nè'mat-nè'matèpon Allah. Nè'mat-nè'mat sè ampon la èbâghi Allah dâ' dhân kaulâ sadhâjâ, dâri kaadilan Allah manabi bâdân kaulâ sadhâjâ èbâghi'âna nè'mat-nè'matta panèka ta' èpadâ-padâ. Sè jelas ta' padâna nè'mat sè èbâghi Allah, sè èdu'um Allah, sè èrejhekkèyaghi sareng Allah dâ' dhân kaulâ sadhâjâ. Tadâ' laèn sopajâ dhân kaulâ tettep dhâddhi orèng sè akor satarètanan. Bânnè mala kalabân tadâ' bhidhâ, bânnè napa? Bânnè, maksodda bânnè ta' padâna du'uman-du'umanèpon sè ampon la nyata. Panèka dhâddhi panyebâb bhâdhân kaulâ ta' akor. Bânnè dhâddhi nyebâb bhâdhân kaulâ ta' bersatu. Bâli', kaulâ bân panjhennengngan selaku orèng-orèng sè iman, parcajâ atas kaadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala hal ka'dinto, ngèrèng ciptakan kalabân ketidaksamaan pembagian daripada rezeki tor nikmat-nikmat Allah dâ' dhân kaulâ sadhâjâ, cipta'aghi dhân kaulâ sadhâjâ kaangghuy dhâddhi orèng sè padâ akor. Lah, nèka nyaman nyokorèn. Selain kaulâ ngajhâk polè, selain kaulâ ngajhâk dâri mabânnya' maongghu asokkor, jhughân ngèrèng sangat penting kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mateppa', mateppa', ngajhâk kaulâ mateppa', mabhendher pola tèngka, langkong-langkong pangabhâktè, ibadah tor to'at dhân kaulâ dâ' ka Allah. Sè ka'dimma manabi tingghâllaghi kabudhuwân, ngèrèng sarè pangaonèngan sè bisa'a dhân kaulâ nyontonè dâri sadhâjâ ponapa sè èlampa'aghi Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè tantona tadâ' laèn ngarebbhaghi mandhâr-mandhâr sadhâjâna dhân kaulâ panèka, para pendengar, para pencinta, padâ'â kèngènga syafa'atta Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pendengar pencinta Kauliat 371 sè bhâdhân kaulâ hormatè. Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Man kharaja min dhullil ma'siyati ila izzit ta'ah, aghnahullahu ta'ala min ghairi malin, wa ayyadahu min ghairi jundin, wa a'azzahu min ghairi ashiratin." "Man kharaja min dhullil ma'siyati ila izzit ta'ah." Pasèra-pasèra orèng kharaja sè kalowar, ya sè orèng. Nyèmpang maksoddhâ. Nèngghâl maksoddhâ. Min dhullil ma'siyati, dhâri ènana ma'siyat. Min dhullil ma'siyati, dhâri ènana kama'siyatan. Kalowar nyèmpang tor nèngghâl dhâri kama'siyatan kasebbhut, ila izzit ta'ah, dâ' ka moljâna bhâktè tor to'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sè èmaksod ènana ma'siyat, kama'siyatan sè nyambi èna. Kama'siyatan sè nyambi èna. Nyambi èna. Abâ' sè jhâ' lakar nyata-nyata kadhâddhiyân èna. Bilâ èma'siyatèn sajân tamba èna polè. Dhâddhi panèka manabi ca'èpon istilah napa? Enga' ghi' mondhuk, wah. Èkoca' min idhafatil mausuf, min idhafatis sifati lil mausufi. Nè. Dhâddhi, tarakal ma'siyah, tarkul ma'siyatillati tusayyiruhu dzalila. Padâ bân dhâbu sapanèka. Dhâddhi pasèra-pasèrana orèng sè nèngghâl dâ' kama'siyatan sè madhâddhi kalakowan ma'siyat nèka dâ' ka èna. Ina. Ina. Tusayyiruhu dzalilan. Adhâddhiyâghi ponapa kama'siyatan dâ' ka orèng dzalilan dâ' ka ina. Orèng sè ta' nèngghâl maksodda. Dhâddhi, man kharaja, man dhinèng sapana orèng, kharaja panèka nyèmpang otabâna nèngghâl orèng, min dzullil ma'siyah, dhâri inana kama'siyatan, teggessa al-ma'siyata, nèngghâl dâ' ma'siyat, allati tusayyiruhu dzalilan, sè adhâddhiyâghi ponapa ma'siyat dâ' ka orèng nèka dzalilan dâ' ka ina. Nèngghâl kama'siyadhân nèka ila izzit tha'ah, nojjhu dâ' ka moljâna ta'at. Andi' artè nojjhu dâ' ka ibadah, nojjhu dâ' ka bhâktè sè nyambi kamoljâ'ân, sè nyambi kamoljâ'ân. Sè nyambi kamoljâ'ân, tusayyiruhu kamoljâ'ân, tusayyiruhu kamoljâ'ân. Sè adhâddhiyâghi ponapa ta'at hu dâ' iyâ sè orèng kamoljâ'ân dâ' kamoljâ. Kamoljâ'ân dâ' kamoljâ. Ka'emma jâwâbbhâ nèka? Jâwâbbhâ, orèng sè kalowar dhâri ma'siyat sè maèna dâ' ka ta'at sè mamoljâ, maka Allah bhâkal aparèngnga dâ' ka orèng sè kasebbhut, aparèng dâ' ka tello' sèfat, tello' sèfat sè èpojhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yâ jhughân sakabbhiyanna kita sasama padâ mojhi kèya. Sè partama, ponapa dhâri sè tello'? Aghnahullahu ta'ala min ghairi malin. Pertama, Allahu bhâkal masoghi. Pertama, masoghi hu dâ' iyâ sè man orèng Allahu Ta'ala, pasèra Allah Ta'ala. Masoghi min ghairi malin, dhâri ta' kalabân arta. Min ghairi malin, dhâri ta' kalabân arta. Bârâmma rè dhâddhi rèng soghi ta' kalabân arta ghi, ma'? Ghi pagghun abâli ka dâlem pagghun nèka. Pagghun abâli ka dâlem. Maksoddhâ maskè abâ' ta' andi' dhunnya, maskè abâ' ta' kaya kalabân arta, abâ' maskè ta' soghi kalabân dhunnya, bâli' salalu mangghi'in atè sè tentram, atè sè damai. Ghi nga' nèka koca' soghi tanpa arta, kowa. Èngghi dhing èpèkkèr, ma'. Dhing èpèkkèrè pa' alos, ro. Jhât nyamanan, ma'. Ètèmbhâng daripada abâ' soghi arta, kaya, serba bâdâ, kèng ta' tennang. Kadhi ponapa manabi kasoghiyân sè nyambi tennang? Nah, di situ. Karena sè jelas tanto bisaos manabi bâdâ dhâbu kadhi panèka. Sè jelas kasoghiyân atau bânnya'na arta ta' ajamin mon orèng-orèng sè soghi panèka atabâ sè bânnya' artana panèka tennang atèna. Ta' menjamin kaangghuy arta bisa matennang atè. Ta' ajamin. Insyaallah Abânnya'an sè mabingong. Abânnya'an sè mabingong. Terutama panyakètta orèng soghi arta, panèka pastè lebur. Nèka panyakèt. Orèng bilâ soghi dhunnya, panyakèt orèng soghi dhunnya pastè lebur. Nah, lebur dâ' dhunnya nèka kan dhâddhi calèyan, tarètan. Lebur dâ' dhunnya nèka kan dhâddhi calèyan. Ècalè sapa? Iyâ, ècalè Allah. Kaulâ bân panjhennengngan kan kabulâna Allah. Odi' sopajâ dhâddhi orèng sè tao Allah. Mon kaulâ bân panjhennengngan tao Allah, Allah panèka palèng bâji' ka dhunnya. Kan sanèka ta' ghi? Ongghu nèka, iyâ, kodhu kèr-pèkkèr, kodhu kèr-pèkkèr. Jhâ' dus-gerudus, maksud. Jhâ' dus-gerudus. Apa dus-gerudus rè, ghu, iyâ? Jhâ' dus-gerudus. Mon bâdâ bahasa laèn, kèrèm, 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 kèrèm. Dus-gerudus. Jhâ' sembrono, maksud. Jhâ' sembrono. Jhâ' dhân-bâdhân, maksud. Jhâ' dhân-bâdhân. Tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasoghiyân kalabân tanpa dhunnya nèka, kasoghiyân tanpa kalabân arta nèka, tadâ' laèn èngghi panèka tennang tor amanna atè, tuma'ninana atè. Aghnahullahu ta'ala min ghairi malin, dâ' sakènga èdhâbuwâghi, ètolèssaghi, yunfiquhu. Bhâkal masoghi Allah Ta'ala dâ' ka orèng sè nyèmpang dâri ma'siyat karna parlo to'at, nah, sè nyèmpang dâri dârâka karna parlo ibadah, sè nyèmpang dâri ma'siyat sè maèna nojjhu dâ' ka to'at bhâktè sè mamolja, maka Allah Ta'ala bhâkal aparènga kasoghiyân tanpa arta, sè kalabân arta sampèyan bisa berbelanja sesuka sampèyan. Bâli', kasoghiyân ghellâ' dhâddhi nyata, bal bisukuni qalbihi, bâli' kalabân tentram bân dâmèyya, dâmai tentramma atèna. Dâmai tentramma atèna. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dhâddhi, tarètan, soghi dhunnya, soghi arta nèka ta' menjamin kaangghuy dhâddhi orèng sè tennang. Karna ponapa, tarètan? Karna pastè bâdâ panyakèt. Pastè bâdâ tampes-tampes ta' bhâghus. Dâ' ka orèng-orèng sè soghi, mon aropa sajân soghi, sajân lebur, sajân soghi, sajân lebur, sajân soghi, sajân lebur. Dhing la atompo' berrâ' kellas pangaleburna dâ' ka dhunnya, maka bhâkal èlang sadhâjâna. Lebbi-lebbi ta' bhâkal enga' dâ' ka tojjhuwân odi'na, manabi tojjhuwân odi' tadâ' laèn sopajâ dân kaulâ dhâddhi orèng sè tao ka Allah, bisa-bisa dhâddhi orèng ta' tao Allah. Karna orèng sè tao ka Allah, napa sè èkaonèngè? Bahwa Allah panèka bâji' dâ' ka dhunnya. Ghi' ta' onèng dâ' remma dhâddhina orèng-orèng sè tettep nyarè kakaja'an rowa. Dâ' remma dhâddhina orèng-orèng sè arebbhu'-rebbhu' kasoghiyân rowa. Coma kaangghuy tekkana dhuli èpangghi'i hajhâddhâ, èpangghi'i pangaterrona secara sabâb, secara sabâb katon ghâmpangan orèng sè soghi, ghâmpangan orèng sè bânnya' arta bân bânnya' dhunnyana. Mellèya motor, karè pas ghun aghessekkaghi kartuna. Karè mètong mokka' ghulunganna pèssèna. Tapè pagghun ta' menjamin nèka. Ta' ajamin pagghun. Karna sè bhendher pagghun nèka, sè bhendher pagghun panèka. Ta' onèng mon kèng abâ' ngompollaghi dhunnya, mon kèng abâ' ngompollaghi arta, kèng karna kepentingan laèn. Kepentingan napa? Kepentingan kaangghuy manyimpang abâ' dhâri ma'siyat, sopajâ abâ' dhâddhi orèng ahli ta'at. Pola bisa pola, pola bisa pola. Pola bisa. Dhâddhi abâ' nyarè kasoghiyân dhing la soghi, la dhâddhi milioner, triliuner, milioner, pola pas dhâggi' obângnga artana bisa manyimpang abâ' bahkan bân orèng-orèng bânnya' sè laèn dhâri kama'siyadhân. Terutama orèng-orèng laèp sè ta' sabbhârân, orèng-orèng laèp sè ta' sabbhârân, sè ghâmpang kalabân kalaèpna panèka berbuat kama'siyadhân. Pola kalabân bâdâna arta tor kasoghi'ânna orèng sè soghi nèka, orèng sè laèp pas salamet. Karna napa? Karna kabhutowanna dhâri orèng-orèng sè laèp panèka èbhânto, èlengkabhi sareng orèng-orèng sè soghi nèka, orèng sè bânnya' artana nèka. Tapè èngghi jhâ' rèng malarat, ma'. Orèng bilâ sajân tamba lebur, can ghellâ' panyakèt ta' abâ' bilâ la soghi tamba lebur. Orèng bilâ sajân tamba lebur, malarat sè ta' sajân tamba'a cerrè' atabâna kèkèn. Pas jân so' cerrè', pas jân so' kèkèn. Bâli' kadhâng-kadhâng rama mora, rama mora, adu'um dhunnya, adu'um arta, bânnè kèng karna parlo napa? Parlo aghâbây kakobâsaan neng dâlem abâ', ma'lè orèng sè èbâghi'i dhâri apa sè èkabhutoè orèng-orèng bânnya', ma'lè dhâddhi èkowasanè abâ'na. Bânnya' sapanèka. Bânnya' sapanèka. Termasuk bilâ para' pèlèyan-pèlèyan napa kassa? Karna po bâdâ du'uman-du'uman rowa. Jadi, ma' jhâ' rèng asalla ghun ghi' ta' apèlè, ta' adu'um. Kadhâng-kadhâng bâdâ rèng soghi pong-ngampong, ma' pong-ngampong. Rèng soghi pong-ngampong, padahal sè apèlèya bânnè abâ'na. Kèng ghun coma ngampong maksud, ngampong. Sè dimma dhâggi' kalabân angghep pojhur, angghep pojhur, angghep ra, angghep pojhur. Pas sè èpèlè nèka dhâddhi. Napa polè bâk dhâddhi pamimpin sè bâk rajâ ompamana, pamimpin sè bâk kowat ompamana. Nèka kasempatan kalabân pembiayaan sè èbhânto bi' orèng sè soghi nèka. Sè soghi nèka bisa, ghânèka pon, bisa amanfaataghi kapemimpinanna. Pamimpin panèka, tarètan. Bâdâ sè pong-ngampong sapanèka, bâdâ. Bâdâ sè pong-ngampong sapanèka. Dhâddhi, mon mangkèn nyata-nyata bâdâ orèng nyarè kasoghiyân, bâdâ orèng nyarè kasoghiyân, nyarè kakaja'an, kapentinganna tadâ' laèn sopajâ orèng-orèng laèp tennang. Sopajâ'â orèng-orèng laèp tennang, sopajâ'â orèng nyarè èlmo ghâmpang, sopajâ'â sarana kamaslahatan orèng iman bân orèng Islam panèka jhughân terpenuhi. Ta' onèng mon kadhâ' panèka dhâggi', ma'. Mè' pola kasoghiyân nèka bisa nyambi kadamaian pola. Tapè mon can dhâbu neng kanto nèka, Katon ta' ayakinnaghi. Ta' ayakinnaghi katon nèka. Tè mon jawabanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi orèng-orèng sè nèngghâl kama'siyatan, karna sopajâ abâ'na bisa dhâddhi orèng ahli ibadah dâ' ka Allah, panèka bâlessanna Allah bhâkal masoghi kalabân tanpa arta. Kan sèfat molja nèka, Ma'. Sèfat molja nèka. Sèfat èpojhi nèka. Mon bâdâ orèng soghi, tapè ta' andi' arta. Soghi napa ma' bâdâ orèng soghi? Ma' bâdâ orèng soghi tadâ' dhunnyana, ma' bâdâ soghi tadâ' artana. Ghânèka sè èmaksod kalabân kasoghiyân atè. Sè mon atèna salalu tennang. Bâdâ pèssè tennang, tadâ' pèssè tennang, bâdâ pèssè nyaman, tadâ' pèssè nyaman, ya ta' kèra, Mbok. Èngghi can sampèyan ta' kèra. Mon can Kanjeng Nabi kèra, anapa pas ta' parcajâ ka dhâbuna Kanjeng Nabi? Pakon bisa, karna ponapa sadhâjâ sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi ta' kèra nyombherraghi kadholiman, ta' kèra nyombherraghi karocèyan, sè jelas nyombherraghi kaontongan dâ' ka dhân kaulâ sadhâjâ ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aghnahullahu ta'ala min ghairi malin yunfiquhu bal bisukuni qalbihi. Dhâddhi atèna tennang, atèna damai. Ghi' dâ' ka bâng-sèbângnga tantona ghi' ta' dhâ-padâ, tarètan. Ka bâng-sèbângnga nèka ta' dhâ-padâ. Mangkèn sè bingong bâdâ, Ma'. Sè bingong abâ' jhât kama'siyatan panèka sè biyasa. Sedangkan kabâdâ'ânna abâ' ghi' sapanèka-sapanèka. Anggheplah kabâdâ'ânna abâ' jhât malarat, pas nèngghâl dâri jhâlân kama'siyadhân, panèka ta' nyata. Nah. Ya, maksodda abâ' dâ' kama'siyatan ta' nèngghâl, sedangkan abâ' dâlem kabâdâ'ân ta' andi' arta, ta' soghi maksodda. Pas jhâ' dâremma carana nèka. Nèng è tadâ'na arta abâ' sè andi'â tennang atè. Nèng è tadâ'ân dhunnya abâ' sè andi'â tennang atè bârâmma? La nèka mon èsarèya. Mon èsarè sanèka. Dâ' remma abâ' sè andi'â katennangan atè kalabân arta. Oh, empon, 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 empon. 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 Dhâddhi jhâ' sapanèka. Torè kaulâ bân panjhennengngan dâ' remma sè bisa'a mangghi'i tennangnga atè tanpa kalabân dhunnya. Adhu, malarat lagi, Ma'. Malarat. Ghi jhâlânna nèka la. Dhâddhi mon sampèyan mangkèn terro tennangnga atè tanpa dhunnya, terro tennangnga atè tanpa arta, sampèyan dhuli-dhuli asapora dâ' ka Allah atas dhusa-dhusana sè bâdâ. Pas kaulâ bân panjhennengngan tingkattaghi ibadana dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka insyaallah pon la bâdâ nèng è bulân Sya'ban mangkèn nèka. Kaulâ bân panjhennengngan ampon la bâdâ nèng è bulân Sya'ban. Bulân Sya'ban nèka bulân sè molja. Satengngana riwayat, bulân Sya'ban nèka amolja'an tèmbhâng dâri bulân-bulân sè empa' sè ènyata'aghi è dâlem Al-Qur'an. Mon panèka lebbi molja daripada bulân sè pa'-empa' rowa. Dhâddhi mon minha arba'atun hurum, bâdâ empa' bulân dâri 12 bulân sareng Allah nèka èmolja-molja'aghi, bulân Dzulqa'dah, bulân Dzulhijjah, bulân Muharram, Sardun, sardun, along-polong. Wa wahidatun, anapun sè sèttong bulân Rejjeb, fardun kadhibi'ân. Dhâddhi Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Sè tello'an nèka apolong, Dzulhijjah, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram polong. Sè kadhibi'ân nèka, sè kadhibi' nè, Rajab nèka ta' polong. Lha nèka can satengngana riwayat pernah dhân kaulâ mangghi, manabi bulân Sya'ban nèka molja'an dhâri sè pa'-empa' nèka. Pertama, èpondhut dhâri sèttong riwayat sè mon bâdâ sahabat atanya dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang puasa. Tentang puasa. Karena Kanjeng Nabi Muhammad pernah kaoladhân dhâri sahabat, manabi puasana Kanjeng Nabi nèng è bulân Sya'ban laèn dhâri puasana Kanjeng Nabi nèng è bulân-bulân molja sè laèn. Lah, nèka sè ghâdhuwân ma'na manabi Kanjeng Nabi betul-betul aghâdhiyâghi bulân Sya'ban nèka, mon bulân Sya'ban nèka lebbi moljana bulân dhâri bulân sè empa' nèka. Tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sya'banu syahri." Sya'banu syahri, bulân Sya'ban rèya tang bulân. Bulân Sya'ban rèya tang bulân, jâ. Di bulân Sya'ban nèka èkoca' bulânna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarètan sadhâjâ pendengar pencinta Kuliah 371 sè bâdhân kaulâ hormatin. Mangkana èdhâbuwâghi sareng sala sèttong olama, aponapa bulân Sya'ban nèka ma' pas ènyamaè Sya'ban, mondhut dhâri ponapa sè èkajâwâb Kanjeng Nabi. Saamponna ètanya'aghi bi' sahabat, "Aponapa bulân mangkèn, ya Rasulullah? Bulân mangkèn ka'dinto ma' ènyamaè bulân Sya'ban?" "Li'annahu yatasya'abu fihi khairun katsir." Polana kabhâghusân-kabhâghusân sè bânnya' sè atompo'-tompo' rowa, arowa èpanyebbhâr sareng Allah, èpanyebbhâr, èpabherrâ' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kabhâghusân bânnya' èpangghi'in nèng è bulân Sya'ban nèka. Moghâ bulân Sya'ban nyambiyâ kaberkadhân bânnya' dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Amin, amin, ya rabbal alamin. "Li'annahu yatasya'abu fihi khairun katsir." Polana nèng è bulân Sya'ban nèka, napa? Tompo'na kabhâghusân-kabhâghusân panèka èpabherrâ' sareng Ghustè Allah. Èpabherrâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan è dâlem sèttong riwayat, è dâlem sèttong hadis, sè èriwayattaghi sareng Sayyidina Mu'adz ibnu Jabal, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man ahyal layalil khamsah, wajabat lahul jannah." Mandhârâng sapana orèng ahya panèka ngodhi'i sè orèng al-layalil khamsah dâ' ka bânnya'-bânnya' malem lèma', bâdâ malem la lèma'. Sapa sè ngodhi'i orèng nèng malem lèma' nèka dâ' remma ngodhi'i malem. Ghi sè maksod kalabân ngodhi'i malem, ya amin-ramin, nah, amin-ramin nèng malem nèka. Amin-ramin. Bânnè amin-ramin, bânnè amin-ramin sè sala. Bânnè amin-ramin sè kalèro. Bânnè amin-ramin sè tadâ' manfaatta. Bâli amin-ramin ngèssè'è malem nèka kalabân ibadah. Nah, ngèssè'è malem nèka kalabân ibadah. Kalabân amal-amal bhâghus maksodda. Terutama masalamet abâ' nèng è malem nèka dâri permosowan. Masalamet abâ' dâri permosowan. Masalamet abâ' dâri nyakè'è rèng seppo duwâ'. Masalamet abâ' dâri zalim ka rèng laèn. Masalamet abâ' jhughân dâri meggâ'i bhâlâ. Masalameddhân abâ' dâri du-ngaddu, mengadu domba. Bânnè ngaddu domba ongghuwân. Provokator. Masalamet abâ' dâri persaingan-persaingan yang tidak sehat, persaingan nèng dâlem perdagangan. Nèka termasuk di antarana mon kaulâ bân panjhennengngan bisa ngessè'è nèng malem-malem kasebbhut kalabân èssè-èssè sè bhâghus, mon koca' ngodi'i malem sè lèma' nèka. Dhâddhi, mon ngoca' ngodi'i malem sè lèma' nèka, koca'na sanèka, koca'na. Sapa-sapana orèng sè ngodi'i malem lèma', wajabat lahul jannah, maka wajib dâ' ka orèng nèka al-jannatu, ponapa sowarghâ. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mandhâr-mandhâr kaulâ bân panjhennengngan mampowa ngodi'i malem sè lèma' nèka. Ngodi'i malem sè lèma' nèka. Ponapa sè partama? Lailatut Tarwiyah. Lailatut Tarwiyah. Èngghi panèka malem Tarwiyah. Malem Tarwiyah panèka malem tangghâl 8 bulân Dzulhijjah. Malem partamana sunnah orèng kaulâ bân panjhennengngan apowasa nèng è bulân rèyajâ. Malem partamana apowasa, malem partamana apowasa sunnah è bulân rèyajâ, sabellunna tellasan rèyajâ. Èngghi nèka teppa'an nèng è malem, nèng teppa'an tangghâl 8. Teppa'an tangghâl 8 bulân rèyajâ. Dhâddhi, nèng è malem tangghâl 8-na nèka. Nèng è malem tangghâl 8-na nèka, nèka sè èkoca'aghi malem molja. Malem sè mon èsoprè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâna ommat, sopajâ'â maodi' malem nèka, malem Tarwiyah. Ghi' can sakè' buru rowa aghâbây kabhâghusân, nambâi amal. Ghi' ponapa dhâri sè èkaonèngè, pana mon sè ta' èkaonèngè jhâ' nèng maonèng. Mon sè ghi' ta' èkaonèngè jhâ' nèng maonèng. Dhâddhi lakowaghi sè lajhât èkaonèngè. Pabânnya' maos sholawat, pabânnya' adzikir, pabânnya' asholat-sholat sunnah, nah, nèka. Pabânnya' awiridan. Napa? Ghi' termasuk can sè ghellâ'. Masalamet abâ' dhâri hal-hal sè ta' bhâghus. Masalamet abâ' dhâri parsatrowan. Nèng è malem nèka sè andi' permusuhan pas dhuli akor, pas dhuli akor masalah. Pas dhuli akor. Nèng è malem panèka pas dhuli akor. Ghi' ompamana ghi' ta' osa ngantos malem nèka, ma'. Coma lebbi-lebbi nèng malem nèka torè malem sè lèma' nè salamettèn, salamettaghi. Malem sè lèma' nèka torè salamettaghi dhâri parmosowan. Nah, nèka maksodda. Bânnè kaulâ bân sampèyan ghi' sè ngakorra abâ' sè andi' parmosowan ngantos malem nèka, bhunten. Molaè mangkèn torè kaulâ bân panjhennengngan torè napa, kor-ngakor ka sè ta' akor. Kor-ngakor sè ta' akor, ayo akor. Kor-ngakor ko' akor, akor torè akor. Torè akor. Rèng akor nèka senneng, rèng akor nèka èridhoi Allah, rèng akor nèka èkasennengngè Allah. Dhâddhi kodhu mangkèn, dhâddhi dhâggi' bilâ dâpa' ka malem sè ètantowaghi nèka. Nah, kaulâ bân panjhennengngan pon nyaman, nyaman dâremma, karna abâ' pon la ta' andi' moso nyaman. Mon ghi' èkarang nèng kassa' èngghi mon bisa, ma'. Empon ta' osa ngantos kassa', ghân mangkèn, Pak, ghân mangkèn. Marèn kuliah 371 nè. Marèn kuliah, marèn, Pak, mangkat sampèyan, asapora ka moso. Asapora ka orèng sè èkamoso sampèyan, sè èkasatro sampèyan. Sè atokaran, nyalamettaghi nè, sè sampè' atokaran. Nah, jhughân ghi sangat penting nèka, tarètan. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan nèng è malem nèka bâdâ rassa ta' nyaman dâ' rèng seppo. Napa polè sampè' nokarè rèng seppo. Duh, ya Allah. Salamet, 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 salamet. Mon sampè' abâ' panèka jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan nèka nyakè'è nyongkanè rèng seppo duwâ'. Jhâ' sampè' nyongkanè rèng seppo duwâ'. Jhâ' sampè' mamalarat ka rèng seppo duwâ'. Jhâ' sampè' maberrâ' rèng seppo duwâ'. Teppa' ka ana' sè ta' lajâk, ka orèng seppona dâlem kabâdâ'ân berrâ' ghi' èpatambâi berrâ'. Orèng towana la mèkkèrè abâ'na na' potona nèka, ampon la, masyaallah. Katon ta' mangghiyâ jhâlân kalowar, oh, dâteng potona sè ta' èjhâb, mala nyambi sajân tamba berrâ' ka rèng seppo duwâ'. Puh, panèka. Panèka, tarètan. Di bulân Sya'ban mangkèn torè kasempattaghi. Bulân molja nèka, lebbi-lebbi bulân sè cè' semma'an atatangghâ bân Ramadan. Ma' koca' cè' semma'an ghi' polana tadâ' bulân laèn, ma'. Tadâ' bulân laèn, leppas kaulâ bân panjhennengngan dâri bulân Sya'ban nèka, baru kaulâ bân panjhennengngan mangghi'na Ramadan. Dhâr dâpa' ongghu kaulâ bân panjhennengngan nèka Ramadan. Bânnè ghun dâpa' omor malolo, bâli' dâpa' kaulâ bân panjhennengngan omor dâ' Ramadan, mangghi'i kamoljâ'ân-kamoljâ'ân sè nyata dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala è bulân Ramadan nèka. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ghi jhughân ngodi'i malem Tarwiyah nèka kalabân majhâu abâ' masalamet abâ' dâri zalim ka rèng laèn. Iyâ, jhâ' ngantos dhi' kassa', ma'. Molaè mangkèn, pa' ambu jhâ' ghâjâyân kaniaja ka rèng laèn. Jhâ' ghâjâyân zalim ka rèng laèn. Jhâ' ghâjâyân zalim, jhâ' ghâjâyân kaniaja ka rèng laèn. Sapanèka jhughân salamettaghi kaulâ bân panjhennengngan nèng è malem-malem kasebbhut dâri napa? Meggâ'i bhâlâ. Salamettaghi abâ' dâri meggâ' bhâlâ. Disambung molaè mangkèn. Sambung molaè mangkèn. Ghâ-moghâ dhâddhiyâ manfaat, ghâ-moghâ dhâddhiyâ barokah. Pas sè nomer duwâ', tan-tarètan sadhâjâ, sami, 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 sami. Wa lailatu Arafah, bân malem Arafah. Sè pertama malem Tarwiyah, sè nomer duwâ' malem Arafah. Malem Arafah nèka bilâ malem Arafah nèka? Malem Arafah nèka teppa'an tangghâl 9 bulân Dzulhijjah. Tangghâl 9 bulân Dzulhijjah. Terros kadhi lagghu'na nèka napa? Shaumu Arafah. Nah, bâdâ powasa nyamana powasa Arafah. Tangghâl 9 nèka èngghi, tangghâl 9. Di tangghâl 9, malem tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, malem kamoljâ'ân. Malem kamoljâ'ân, karna Allah matabâr sowarghâ ka orèng-orèng sè bisa ngèssè'è malem nèka kalabân èssèyan sè bhâghus. Pas polè wa lailatun nahri, bân malem tellasan pètra. Wa lailatun nahri kalèro. Wa lailatun nahri bân malem tellasan nahar, sambelliân. Korbanan. Korbanan. Malem korbanan. Ghi tellasan rajâ maksodda. Tellasan rajâ. Dhâddhi tellasan rajâ, malem tellasan rajâ, sempataghi torè èssè'è malem nèka kalabân èssè-èssè sè bhâghus. Pas polè tan-tarètan sadhâjâ, wa Lailatul Fitri. Wa Lailatul Fitri bân malem pètra. Ghânèka tellasan lastarèna powasa rowa. Tellasan lastarèna powasa. Di malem tellasan neng sa'at panèka, sapa-sapana orèng sè ngodi'i malem nèka kalabân hal baik, hal bhâghus, maka ca'èpon Kanjeng Nabi, wajib dâ' ka orèng nèka ponapa sowarghâ. Wajib dâ' ka orèng panèka ponapa sowarghâ. Dhâddhi, kabiyasaan-kabiyasaan neng è malem-malem tellasan nèka, tèngka-tèngka jhâ' bhâghus tèngka, napa polè kadhâng pas orkesan. Orkesan. Ghun pola jhârâng mangkèn. Mon malem tellasan, aorkesan. Tapè malem tellasan nèka arak-pèrakan. Jhâ' terlalu. Jhâ' terlalu. Pèrak bisa jadi, pèrak ta' ponapa, asalkan pèrak dhâddhi ngèssè'è bhâghussa malem nèka. Jadi, maksodda ghi' neng è malem-malem sè kasebbhut nèka, neng è malem sè lalèma' nèka, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan ta' aghâbây napa, kasala'an tor kakalèrowan maksod. Tetep ajâgâ kamoljâ'ânna malem nèka. Pas sè nomer lèma', tan-tarètan, wa lailatun nisfi min Sya'ban. Wa lailatun nisfi min Sya'ban. Allahumma shalli ala Muhammad. Di malem Tarwiyah, malem Arafah, malem tellasan rajâ, ghi. Malem Tarwiyah, malem Arafah, malem tellasan rajâ, malem tellasan Ramah, malem nisfu Sya'ban. Nah, malem nisfu Sya'ban. Lailatun nisfi min Sya'ban. Malem saparo dâri bulân Sya'ban, tangghâl 15. Tangghâl 15 Sya'ban. Dhâddhi, malem tangghâl 15 Sya'ban nèka sami. Kaulâ bân panjhennengngan sami-sami ajâgâ sopajâ abâ' ta' bân-saromban neng malem nèka, ta' dhân-bâdhân, ta' sembrono neng malem nèka. Mon kaulâ bân panjhennengngan tettep berusaha ngodi'i malem nèka kalabân ibadah tor ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajabat lahul jannah, maka jaminanna panèka tadâ' laèn, wajib, wajib nèka pas. Wajib dâ' ka orèng sè bisa ngodi'i malem-malem lèma' sè kasebbhut, ponapa sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tih, abâli ka dhâbu sè adâ' ghellâ', sapa-sapana orèng sè kalowar dâri ènana ma'siyat, sè kalowar dâri ènana ma'siyat, nojjhu dâ' ka moljâna ta'at, maka Allah bhâkal aparènga kasoghiyân dâ' ka orèng nèka, mon koca' soghi atè. Bhâkal èpatennanga atèna, èpadâmâyâ atèna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sakèrana cokop saka'ènto bisa muslimin. Insyaallah èterrossaghi lagghu' kalabân idin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak. Waj'alna mimman yusari'u fi ridak. Wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Apangghi lagghu' è bâkto tor neng è frekuensi sè padâ. Korang lebbina bân sala lopot dâteng kaulâ nyo'ona sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. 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 Ka dâlem, ka dâlem, Bang Ibang, ka dâlem, Bang Ibang. Dâlem 620, entar 620, dâlem.